Lokhimon Sangha pen chepatirpi ponsi Dolamara Sokphe-e Anglong kangpu pon. Ex UPDS Welfare Society ningkan 12 MoS lamdon chetok arni katalon pon. Believers Eastern Church, Bokajan District kechengsi ningkan esek ameipi mesen pen jaimek kepajut pon. Karbi Anglong Moms Dancing Star Madia Season 4 lapen Karbi Anglong Kids Dancing Star KAKDS Season 2 semi final kachepate pon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Tangte pini prime time birta angton pen arjupon-ik tha. Lokhimon Sangha pen chepatirpi ponsi Dolamara Sokphe-e Anglong kangpu pon. North East India angkang along nongnam chethang klong alongri lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet lakha 2 Dolamara Lokhimon Ashram alongri along pini Sokphe-e apam along kepaman pon Mei Hongjai Amei along India along nongnam chethang klong asongjapo Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong ajabang North East India along nongnam chethang klong asongjapo Karbi Anglong Autonomous Council CM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLA mate Dy Speaker Doctor Numal Momin, Karbi Anglong MLAs, EMs, MACs, DC lapen SP atum pen chenglok bangso amei along nangchetongdunsi alir alon pen mei pachun pon. Jaimek ateng pen adap baji 10 apor Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma nangsunsi puthot Kuru ahem kangthir along an paledamsi Kuru chidorsan dam lapen Kuru pen chingki chethan pado pon. Kachingki chethan chok-et aphi puthot donri ta ingpu pon lapen Sokphe-e Anglong along Lokhimon Mondir kekimji aphan tame long-e som pon. Long-e kesom asai tang-et aphi puthot Sokphe-e apam along kepaman pon Mei Hongjai Amei along nangchetongdun. Lokhimon Sangha Saiphu Kong Gandhiram Timung kachepahemphu amei along Saiphu Kong Robising Hanse pensi alohi kapachini lapen mei kepha alamthe jaiponlo. Bangso amei along Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma pen mei along kaningjepon ateng ke pini pen phongni lone kevang lapen bangso alongri along Arnam Lokhimon along kachardom pen hirjume kelong thetan ajok ne kevangji ning ingsampik lapen mei along Sokphe-e Anglong along Lokhimon Mondir kekim ponji aphan kuti 5 atangka Assam government pen long-e som tekang. Bangso amei along Lokhimon adhorom aphan kekroi arat pen chenglok Karbi arat riso ejang sarpi sarpo aklimang phar pen chenglok suri suri arat chetongdunsi alir alon ingsamjin pen ingthir-et pen mei pachun pon. সংঘৰ ধৰ্মীয় সংহতি সভাত যোগদান কৰিলোঁ আৰু গুৰু লক্ষণ ইংতি হানছেক দেৱৰ প্ৰতিমূৰ্তি এটা উদ্বোধন কৰাৰো আমাৰ সৌভাগ্য হ'ল। এই সমাৱেশলৈ মই তৃতীয়বাৰৰ বাবে আহিছোঁ। ইয়াত আহিলে সঁচাকৈয়ে মনটো এক আধ্যাত্মিক শক্তিৰে ভৰি পৰে। মই পুনৰ লক্ষীমন ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তক গুৰু লক্ষণ ইংতি হেনচেক দেৱক শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ আৰু বৰ্তমানৰ গুৰু মদন ইংতি হেনচেক দেৱকো মই মোৰ প্ৰণাম জনাইছোঁ। ছাৰ, তৃতীয়টো মন্দিৰ কেতিয়া হ'ব? তৃতীয়টো প্ৰস্তাৱিত। এতিয়া মেইন ইয়াত হ'ল, যোৱাবাৰ আহোঁতে মই পাহাৰৰ ওপৰলৈকে ৰাস্তা বনোৱা কথা আৰু বাকীখিনি কৈছিলোঁ, সেইখিনি হৈ গ'ল। এতিয়া আমাৰ লক্ষ্যটো হ'ল যে মন্দিৰ, আমাৰ পাহাৰৰ ওপৰত আমি যদি মন্দিৰটো সুন্দৰ কৰি বনাব পাৰোঁ, কাজিৰঙালৈ অহা পৰ্যটকসকলে এই অঞ্চলটোলৈ অহাৰ সুবিধা পাব আৰু তেওঁলোকে পৰ্যটনৰ দৃষ্টিভংগীৰ পৰাও যথেষ্ট এটা ঘূৰি ফুৰা, ট্ৰেকিং কৰাৰ কাৰণে এটা পথ বিচাৰি পাব। গতিকে পৰ্যটন আৰু ধৰ্মীয় দুইটা দৃষ্টিভংগীৰ পৰা এই মন্দিৰটো আমি নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram Ronghang আৰু বোকাজানৰ বিধায়ক নুমল মমিন হোৱাৰ পিছৰ পৰাতো কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়ন হৈয়ে আছে, কিন্তু তথাপিও আগন্তুক দিনত আৰু কিবা কাৰ্বি আংলঙৰ চাওক, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আমাৰ মেইন যিকেইটা কাম আছে বৰ্তমান, আমাৰ ইয়াত যিখন এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ, আৰু ভেটেনাৰী কলেজ, এই দুখন আমি খুব সোনকালে নিৰ্মাণ কৰিব লাগে। তাৰ কাৰণে বিভিন্ন ব্যৱস্থা চলি আছে আৰু ইউনিভাৰ্চিটিখনো আমাৰ এজেণ্ডাত আছে। Kaziranga pen Rovelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Ex UPDS Welfare Society ningkan 12 MOS lamdon chetok arni katalon pon. Phaikuni chiklo niphai 25 arni adap porphai 8:30 apor pen Diphu Matipung Forest Gate adunghet Ingleng arong along Ex UPDS Welfare Society amaiphu Rupsing Tokbi arideng pen lamai throponsi ningkan 12 MOS lamdon chetok amei pangcheng pon. Ahoklo Karbi Anglong pen NC Hills arat kar-i nei pulotangte Indian Constitution along ketokdak Article 244A henlo. Article 244A kepalong kepachunji aphan pura kedamtang 1999 aningkan Thar-ipo mate March achiklo UPDS risim kangtang ke-ot asong amahang patheksi halabangso arni pen chesongbom vangbomsi kedamtang 2011 aningkan Phaikuni chiklo niphai 25 arni Central Government pen lamdon mate MOS chetoksi kachingthur amo lapen monsam aphan kengkam nangchejorsi pini Phaikuni chiklo niphai 25 arni anke ningkan 12 nangchoksi mesen pen mei pachunpon. Mei along East West Karbi Anglong ex UPDS klembangphu klembangphi atum chetongdunsi methang methang keduk kesung alam chepaklang rinti. Anparta ex UPDS cadres atum aphan ke ajo avo kelo lapen voham alam asonsi chemandet. Atheke Diphu rongsopi along se rup nam pame amat hokvai kejokdun lut ajok ex UPDS officers atum anke methang methang arveng cheselam-et amat sining angsong ingjar-et ajoksi pini arni ex UPDS atum chot kalisi Karbi akhei do-an aphan ning karong nei amei along sitame ardi nangpidundesi ardi anta theklongle lapen bangso amei kemesen adimsi mei kepado nangji apot ingnam ajo ketot tangphrong ke ningdung meme puta ex UPDS klembangphu bangphi atum chethanpon. Bangso amei along Mindar Phangcho KYDA Samson Rongpi, KAIPO Abhijit Hanse, ex UPDS bidisar Bikram Timung, KUYA Mongol Sing Terang, KHDRC Khorsing Tisso, KYSO anparta Raising Milik, KALU atum chetongdunsi mei ardi pidun. Aphrangsi pherangke abitung nanglitum aphan nelitum asong ahin pen suri suri kardom pajirlo. Si nanglitum nangkarju alamthe ahoklo, seta isi nelitum labangso along nelitum ako lam klar nangpidunji nelitum ning dukpik alam. Kopilo ma nelitum ning duk pulo tangte nelitum ko-an ma labangso MOS aputhak ko-ansi kechun ma kechunche ma labangso alam nelitum pini kaningjeji aphan nelitum along ajakong ave. Ajakong ave pu alam abangke nelitum labangso Welfare Society ke nelitum pini thirengjeng ason. Halabangso ahut ningkan 2011 Phaikuni tarik 25 sorkar pen jitu UPDS angbong lamdon kachetok ahut abangphu atum nangkejapon atum signatories atum pini nelitum aphan nangpanungkuk ajoine. Labangso ajoine pen apotsi nelitum ko-an ma UPDS atum pini isi pen isi clause by clause kechuntang aputhak nelitum kachinidun, nelitum aphan thang, nelitum along thang anuloi save. Muthe nelitum kachechar dam abang, ilitum Karbi Anglong arat tame ilitum theklonglo. Pini atok anu Karbi Anglong along isi elong pen elong longni tovar abang ilitum kadokave ta theklonglo. Halabangso atovar abang pute labangso UPDS atum lamdon kachetok alongsi labangso ateng pensi labangso atovar asai abang klemlonglo pusi nelitum ahin pen ta chinidam lapen Karbi Anglong arat atum ta chinidamlo. Lasi nelitum labangso aputhak si nelitum ahokpet abang alanglitum pen neli kipudamji abangke alanglitum ajat a-politics pathui pathunot, BJP duni dunnon, Congress duni dunnon, lapen kaprek kaprek akam alanglitum klemnot. Seta pini ason apor abangke alanglitum pensi labangso a-MOS ka-celebrate along ba katalon along ke alanglitum le nangjapon asonte pamso sesi Karbi Anglong arat atum aning arongji lapen aning theji pusi nelitum ahin pen abangke nelitum mathadam. Nelitum pini sai yokjesi nelitum labangso asong vir nangne jutkokji pu ajoinesi pini nelitum kilu kelom kachinine atum kethek kerek ave atumsi pini labangso arni tame nelitum thang thekthe seta nelitum pini labangso asai abang klem nangkok. Sai yokjesi nelitum klem nangkoklo. Si kachedang pon do ma? Nelitum kachisi kachedang abangke lapulo je UPDS angbong pen lamdon chetokdet pen aphi clause by clause ka-implement ji aphan ko-an ma alanglitum kedamtang non ilitum non amat khibom MP seta UPDS pensi alangli MP ladak pensi alangli monit manlo. Lapen non council along dolang EM Rongphar Sangho kehai tame dolang. Alanglitum aphan ning kachethe pensi nelitum asong ahin penta alanglitum aphan ning aklong pensi labangso chedondunlo. Seta ko-an ma nelitum ning kachethe abang alanglitum aphan ning pini ning chethe mo avedetlo. Lasi kevangjilang arni abangke nelitum labangso MoS UPDS pen lamdon kachetok apor chot kali, non het kedamtang song throk atum, hele ke-ot asong alanglitum tame lamdon chetoklo. Alanglitum lapen nelitum song throk, song throksi hele ot rapet asong atum an labangso a clause by clause kapachunji, komat abangphu si nangpachunpiji ma, halabangso abangphu aphan ke nelitum ning aklong pensi alanglitum aphan bidi sore pen chenglok jakong horang kadokave ho-or ta nelitum chipipon. Nelitum pini a-cadres, nelitum ningkan krehini choklo, nelitum MoS kachetok, pini la ningkan krehini aphong kechok ahut pini nelitum dak inut pen inut, Nilip Rongkhang Lumayong pen kevang korte atum aphan kachelang ateng pulote nelitum pini thangnat ta nelitum kachetheklong, mesen inut bak aphan ta nelitum kachetheklong, a-condition mesen pu nelitum chetheklongle. Kesung keduk keboi ekdom kelak pen angse si pini labangso adim along nelitum kedo nanglo. Ning dukpik lapen ning oipik angkang si nelitum pini do nanglo. Sorkar pen akerap do, son do. Sorkar pen nelitum aphan akerap, nelitum seme tang artang kedamtang lamdon chetokdet pen aphi nelitum aphan lakh isi ra suri phokep nangpijir krai la naro lapen aphi ke nelitum aphan pini sorkar pen nangpanungkup. Lasi nelitum ining keduk nai abang lapulo, nelitum habit tukong ingnam ajo kedo ahut police army pen kachetengkheng ahut alanglitum nelitum aphan padoklo. Nangtum bit tukong ingnam kedo lok ke nanglitum akemang chun un-e. Lasi rat achatai along nanglitum vang-on. Monsam achatai along vang-on. Ilitum chingki chethan un nang. Mesen pen ilitum ingsamjin pen ilitum chingki chethan nang. Lasi nangtum ron mai ington non pusi nelitum aphan nangpulo. Laso ateng pen nelitum kroisi hele kaman kadokave nelitum sorkar arideng chodailo. Sorkar arideng chodaidet pen aphi ke nelitum aphan abangke pini lapusonsi kadokave Karbi Anglong arat ta nelitum aphan nangtheklonglo. Pini nelitum thangta nelitum asong aphan ta ale ave, sorkar, Karbi Anglong arat aphan ta ale ave asonsi nelitum chetheklong. Lasi labangson, lason abangke kevangjilang arni abangke Bharat Sorkar lapen Assam Sorkar atum tame Karbi Anglong arat aphan kachongthui abang ington nangpo pusi nelitum song ahin pen chiningrilo. Kedamtang session ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kepangdak doje, bang pharo hini aphan Karbi Anglong Police pedoponpo. Labangso along abangke lamdon kachetoktang mate hele ke-ot asong atum risim kangtang ke-ot asong atum chehodaitang atum aphansi, lamdon kachetoktang atum aphansi labangso adim along abangke piponpo pusi pu alangtum ahin pen pisi puji laso kotha. Laso alam abang nelitum UPDS Welfare Society der pen la-an ning thepik puta nelitum ave lapen ning thethe puta nelitum ave. Angbongsi nelitum kedo. Kopisi nelitum angbong kedo pu alam abangke kedamtang labangso aputhak pherangke abitung along alanglitum, alangli CEM akehai abang ningjelo. Labangso along ke apun achak choklim pulo tangte song throksi hele-ot ke asong atum aphansi labang pharo hini a police ke panong pipo pusi alanglitum pulo. Seta pini nelitum arlo asong kedo-an, hele asong, hele ke-ot asong atum an ke pini ke police army keklemji arta pen ke kilit atumsi ongpo. Lasi labangso along abangke kopusonsi arta ong pusita labangso police alongle cheton undedet pusita kopine akaprek avarsai ke nelitum aphan nangthik pipon nangpo pusi Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphanta nelitum ex UPDS Welfare Society ahin pen ke alangliphan nelitum chiningri parpiklo. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-iktha. Believers Eastern Church Bokajan District kechengsi ningkan esek ameipi Saint John BEC Rongkhelan Sangti Hidi Balipathar along ningkan esek ameipi mesen me-et pen jaimek kepajutpon. Niphai 26 Phaikuni chiklo number 22 Sarupathar constituency keparlo Believers Eastern Church Bokajan District Bible kangthir athepi ke-enpon lake lun angdengpi 43, angdengso kethom, nangkathe-ang lapen ahokpet nangtoinoi pu Bible kangthir along pen athepi enponsi kechengsi ningkan esek ameipi Saint John BEC Rongkhelan Sangti Hidi Balipathar along kedamtang niphai 24 Phaikuni chiklo pen jaimek pangchengponsi kedamtang niphai 26 Phaikuni chiklo an mesen me-et pen jaimek kepajutpon. Kejutsi ajaimek along chopha alohi aman pen kachetongdun number 22 Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi sitame chetongdunsi jaimek along ardi pidun. Kedamtang Bhomkru arni kejutsi arni anerlo girja mei choripon Reverend Father Wilson Rongpi, Bokajan District President BEC pensi mei choriponsi mei pangchengpon. Adunthu BEC RC chunbang Augustine Tokbi pen kachetongdun alohi do-an aphan pachinipon apor enpon. Adunthu dan chirungpon lapen bangso adan aphan kahodai lake Pastor Joysing Teron, Chingthur BEC ahin pensi dan aphan hodaiponlo. Bible kipurhipon lake Pastor Wilson Ingti, Sidon BEC pen. Lapen kejutsi arni mate anerlo girja along Arnam alam kethanpon abang lake Reverend Father N Khumba Visar, General Diphu Diocese pen jumesen jumesen Arnam alam thanpon pen kachetong do-an arat aphan aning parongpon. Kejutsi worship team ahin pen lun ijir lunponsi Pastor Apa Terang BEC abangke nangchetongdunde ajok laso adular Pastor Tenson Terang kejut akardom ardompon pen kedamtang kejutsi arni ajaimek mate anerlo girja mesen me-et pen pajutponlo. Today on 26th of November, I attended the first convention of Believers Eastern Church, Bokajan District, under the theme, "Oh God, show me your light and your truth." It was a wonderful experience to see all the believers from different churches and all the leaders coming from different churches and different background. And the message of the convention is there should be peace, unity, love, and prosperity in our nation, in our churches. And we as a citizen, as a Christian, our responsibility is to build our nation and bring forth the gospel of Jesus Christ to every nook and corner of the world. And may the message of this Bokajan District Believers Church Convention bring blessings upon all the people in Karbi Anglong. Thank you. Kardom, kadokave aphan sitame neli aphrangsi Jisu Khristo akardom pajirlo. Nelitum kedamtang tarik 24 pen pini tarik 26 an hadak Bokajan District Believers Eastern Church kechengsi aningkan isi kameipi biponlo. Labangso along Arnam ahirjume, Arnam akanghon pen mesen pen itum kechunpon longlo. Thang akesung akeduk avepin pen itum mesen pen itum kechunpon longlo. Lake nelitum Arnam ahirjume lo pusi nelitum chelakha ponlo. Lasi pini apor along sitame lake kejutsi arni lo, kipi jut arni lo. Lapen mo ningve program gospel singer atum inut banghini nangchetongdunji, peningve apor sitame lason dolang, amei dolang. Lapen pini labangso kejutsi arni apor along nelitum la Bokajan District along believers lake mondoli 12 lapen fellowship hini, kado pangrumpet pen 14 an do, Balijan, Deopani constituency Balijan pen danglok Borjan constituency, Sot Recho an nelitum cheparlo ponlo. La kadokave pen 14 amondoli an nelitum doponlo. Tame 14 angbong sitame ongdung lapuson amondoli aphai ave. Komhek seta Arnam akanghon pen pini apor along nelitum labangso amei kecharli pon, nelitum lapuson Arnam amei nelitum bipon unji lapen bipon thekji nelitum kachematha dam ave seta kachematha dam kabor-i pon, Arnam ahirjume, Arnam nangkachedodun pen ajok pini apor along mesen pen kejut pon longlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Karbi Anglong Moms Dancing Star mate KAMDS Season 4 lapen Karbi Anglong Kids Dancing Star KAKDS Season 2 semi final kachepate pon. Kedamtang Phaikuni chiklo niphai 26 adap porphai 10 apor pen Pirbi Market ahithi adunghet kedo Rongklirdap Auditorium Hall Diphu along KAMDS Season 4 lapen KAKDS Season 2 apharman semi final kachepate pon. Ahoklo, pirthe athak monit akai achethe ke tharvo ason pini do penap ave. Lasi monit rengtik ahut ning arong pen kangne kangni mate kelun kekan akenangsot binong. Lason apor ahut Karbi Anglong Moms Dancing Star atum pen chepatirpi ponsi KAMDS Season 4 lapen KAKDS Season 2 apharman semi final chepate along Chief Judge Hunmili Englengpi pen ingkrung ingsaidunsi bang 15 moms lapen bang 12 bongsomar atum aphan ingvai ponsi kevangji Matijong mate December 2023 achiklosi grand finale mate angdung kiti kachepate pado ponpo pusi KAMDS amaiphu Singja Tisso pen than pachini pon. To tangte pini abangke Karbi Anglong Mom Dancing Star lapen ke Dancing Star semi final angdenglo, si non jutdetlo. Si kadokave Karbi Anglong Mom Dancing Star along ke kachepate abangpi ke 35, 35, lapen te ke Dancing Star along abangke 25, mate 25. Latum chepate pondet pen pini kangvai pon abangke kids anat abangke bang 12 ingvai ponlo, 12 jon ingvai ponlo. Mate moms anat abangke bang 15 ingvai ponlo. Si mesen pen chun ponlo. Si aphrangsi labangso program pini kedeng along abangke nelitum choro parpik nangji itum kachinghon advisor mate BD sarpi Sangpi Kache Teronpi, alangli ke Doctor Tuliram Ronghang hem achorlo, alangli BD nangpi pen pini moms atum aphan ingthur nangji pen te kethekser, bongso atum aphan kekan anat ingthur nangji pu BD nangpi pen pini nelitum labangso angdeng an klem ponlo, si alangliphan ta choro, pen nangkachepatedun kadokave atum aphan ta chorolo, lapen te media abangphu atum aphan tame chorolo, lapen te pini bangso semi final along nangchetongdun aluhi atum aphan tame chorolo. Ante final komantu lapen komat? Nelitum labangso final abangke pini si kejutlang, lasi adet abangke chingvaivelang, nelitum meeting doji committee atum pen, lapen te BD sarpi atum pen chingvaiji, alangtum a BD pensi laso arni tame det fix ponpo, ansi nelitum social media along tame pi ponpo. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time birta lapu-ansi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme, kardom.